Yaˇ nehˬ hui ve dawˇ hk'aˇ. K'awꞈ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ moˍ hpoˆ leh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Chi beuꞈ chaw mawˇ hui yehˇ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ hui htaꞈ g'aˇ va tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Cuˇ yiˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ kaˬ le le lo yaˇ nehˬ hui puiˉ la cheuˬ la-oˬ. Yaˇ nehˬ hui ceh tiˉ g'a sheh k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ hui htaꞈ jehˇ tcuh taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ jehˬ daꞈ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ hui jehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ jawˇmawˇ g'a kaˇ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi beuꞈ chaw mawˇ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ-oˬ. Yaˇ nehˬ hui ceh tiˉ uˉ peunˍ sheh k'ai cawˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ, heˆ maˇ heˆ ve ca chaꞈ nyi tuˬ, jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ htaꞈ k'ai tcuh ve ceˇ. Maꞈ poˍ ca chaꞈ nyi k'awꞈ la leh, yaˇ nehˬ hui awˬ tehˬ k'oˆ ve yoˬ law tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ awˬ hto maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ yaˇ nehˬ hui htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui shaiˉ mui te leh caˉ hkeh g'awꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ caˆ te gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ suhˍ nyi piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te g'a k'o, htawnˍ hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hpehˇ pui piˇ-a ve ceˇ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw tiˉ chehˇ tcuh taˍ ve ceˇ. Yawˇ hui yehˬ lo suhˍ nyi maˇ biˇ ceh maˇ k'oꞈ-e tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ pa hkui sheh maˇ hk'eu ve htaꞈ pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw maˇ k'ai peuˬ ceˇ. Heh puiˉ hk'aw haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw ca faˉ taˍ ve ceˇ. Teˇ nyi le le awˬ ca pfuhˇ caˍ piˇ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ hui jawˇmawˇ tiꞈ taˍ laˇ ve awˬ nyi gaˬ la yoˬ htawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e te maˇ g'a ceˇ. Heh puiˉ hk'aw haˉ k'oˍ hk'aw shiˍ faˉ taˍ ve awˬ pa htaꞈ awˬ yaˇ paˍ teˇ nyi le le awˬ ca k'oˍ caˍ piˇ htaˇ, A pa-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ ca k'oˍ caˍ laˇ ve yaꞈ nyi awˬ leh yoˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ hui jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve hk'e maˇ te g'a ve pa taw, yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ yaˇ paˍ nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ pa-oˬ, yaˇ paˍ hui te maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Na piˇ htaˇ, shaiˉ meuˇ htaꞈ caˉ hkeh teˇ caˆ hpehꞈ tuˬ te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ pa-oˬ, g'uiˬ ve ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'uiˬ ve le. Yaˇ paˍ hui dawˇ teuꞈ chehˇ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, teˇ chiˉ taˇ dawˇ haˍ. A pa k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ htaꞈ na nyi sheˍ. Shaiˉ meuˇ htaꞈ caˉ hkeh g'awꞈ leh te tuˬ hk'aˬ hui ve le. Zuhˬ ve hk'aˬ ma le. Chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, yaˇ nehˬ hui maˇ te puiˉ. Jawˇmawˇ nawˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ te maˍ laˇ nyi sheˍ k'oˆ piˇ hk'a tehꞈ, awˬ pa dawˇ hk'aˇ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ tiꞈ taˍ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ, awˬ pa maˍ piˇ taˍ ve hk'e, awˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ jawˇmawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ hkawˇ chi a shu maˍ laˇ ve le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ g'a leh k'oˆ ve laˇ. Awˬ tehˬ hto laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi kaꞈ awˬ pa hto maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve, Yaˇ nehˬ hui-oˬ, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw mawˇ hui htaꞈ yehˇ maˇ g'a-o k'oˆ ve lehˬ maˇ cawˇ mehˍ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ cheuˬ ve hk'e, chaw mawˇ hui kaꞈ maˇ mawˬ g'a ve shiˍ ve puiˉ ve maˇ chaweh cawˬ sheˍ. Yaˇ nehˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh chaw mawˇ ve dawˇ hk'aˇ pawˇ daꞈ k'o, mvuhˇ miˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chaw mawˇ hui htaꞈ taˇ taˍ pehˆ mehˍ tehꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ hui kaꞈ yawˇ hui yaꞈ ve awˬ lawn jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ peuˬ leh, a shu yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e ve ceˇ. Nawˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a law k'o, like and share, comment piˇ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ.